Kɛ rɛw diɔk ŋuan, kɛ rɛw diɔk, kɛ rɛw diɔk. Cak kɛ wee malɛ, nath kɛn diaal malɛ. Ɛn ta̱a̱ kɛ argument ala Ŋaknɔm. Ŋaknɔm ɛmɔ go̱o̱ri jɛ bä represented today. Thuk duli kɔn kɔn Nuɔri diaal. Kä ram mi bi liŋ ɔ kiɛ nɛy ti bi jɛ liŋ tɔ. Ŋu yɛn wä tekɛ time kä bia loc is okay. Kä ci yɛn loc kä bia liŋ. So as something mi kua documented ni jɛ kɛ run kɛn muɔlä. Dɔ̱ bɛ te nɛy ti ba luäŋ kɛ wä bi kɛn a lat. Inɔnɔ. Ŋaknɔm ɛmɔ bee kä puɔ̱ny, bee kä diɔ̱k. Diɔ̱k tin nhiam tin kɔn in, tin bä ruac jɔɔdiɛn. Kɛ nyin political party kiɛ kɛ nyin tribe. Kɛ tribe ni kɔn da̱ŋ rɛw. Kä gaat ciɛ man cuɛni tin cɔal kɛ Nuɔri kɛnɛ Dinka. Muny Jaŋ kɛnɛ muny Nuɔr, Nuɔr raan kɛnɛ Jiŋ. Ɛ jɛn mi bä ruacɛ mɛ kɛ kui̱diɛn. Ruacɛ mɛ bee kɛ kui̱diɛn kɛ ɣöö tëëkɛ ti banɛ jakä ɣöö bi kɔn kɛ thiäŋ banɛ kɛ compare. Mi nhiamdiɛn population. Population count ala ŋuan nap kam Nuɔrä kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Kɛ ŋa̱a̱n ni ŋuan tɔ nɛ mɛ ɛ Ŋaknɔm mi la bäth nhial ciaŋ. Nuɔri kɔn ni ŋuan ni kɔn kä Dinka ni kɛn ni ŋuan ni kɛn. Ɛ kɛl. Mi rɛwdɛ kɛ thuk duëli Ja̱a̱ŋni kɛnɛ thuk duëli Nuɔrä. Ja̱a̱ŋ ti kɛ thuk duëli da̱ŋ di, kä te Nuɔrä kɛ thuk duëli da̱ŋ di. Ci karɛw. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛ district ni ala counties. County Nuɔri kɛnɛ county Ja̱a̱ŋni pär kɛ kiɛ cikɛ pär. A kɛn gua̱th diɔ̱k ti ruac, bä ruac thi̱n ti. Kä kɛn kɛ very important kɛ kui̱dun yɛn nɛy ti kɔn bi liɛŋ thi̱n. You must take action on those three things. Kɛ nhiam, ca population nhiam ca gɔ̱r ni kɛ 1930s. Population mɔ ca jek ɣöö ŋuan ni Ja̱a̱ŋ. Cua kä guɔ̱ɔ̱r do̱r dɔ̱diɛn mi te kui̱ Jalap ni mëëdan. Kɛ jal kiɛ kɛ ŋa̱a̱n ni kuecɛ. And then cua do̱r mɔ cua guɔ̱ɔ̱r a dhandi. Cu kɔn, cu Nuɔr cu ben la number ŋuandiɛn. The reason is what, the reason is why mëëdan Nuɔr la gɔaa ni ram kɛl kärɔadɛ kɛ jɛ wukɛ dee dan ɛ pay rɔl ben. Kä kɛn tekɛ kɛ, Nuɔr tekɛ mi la cual suspicious, tekɛ kɛ diɛw. Kɛ anything mi kui̱c kɛnɛ la kɛn rɛyda moc kɛ riet kɛ wä nɛmɛ dɔ̱ŋ. Derɛ tɛnɛ kɛ derɛ tɛnɛ. Nɔmɔ, cuɛ Nuɔri cuɛ kɛ jakä ɣöö bikɛn number 4 bikɛn jek. Ɛn jɛ nɔ. Mëë ca na nyɔk mi gɔ̱rä kɛ 1950 kɛ 51, a kua 50s. Ko any year within that 50s. Ci Nuɔri ben bä nhial lo ci ka number in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Kɛn a dhan ni nyɔk mi dɔny kɛn kɛ piny. Cikɛ ben kɔɔr ca igi. Mëë ca ben nyɔk kɛ 70s. Ci ŋot ci Nuɔri cikɛ ben kä number 3 again. Kä Sudan kɛɛliw. Kɛ 2008. Ɛ kual mëë ba referendum kulɛ lat. Number Nuɔri cɛ ben nhial la ɣöö kɔn number 2. Mäni mi ciɛ tämɛ mɛ kɔn number 2 kä document ca documented, which is the facts. Thil ram bi lar jɛ ni kac. And then yɔ kuɔ bɛ rɛy dan banɛ lar wun nɛ Ja̱a̱ŋ leny ni kɛ ŋuan. Ja̱a̱ŋ leny ni kɛ ŋuan. Ɛŋu mi la evident mi nyoth ɣöö leny kɔn Ja̱a̱ŋ kɛ ŋuan? Kɛ ɣöö kä document kɔn diaal bä kɔn la number 2, number rɛwdɛ. Kä bi kɔn lar ŋot kɔn ŋuan kɔn. Why? This is the question. In thiec kɔrɔ ɣän ni mɛ lat yɛ kɛ bä documented kɛ ruɔ̱n jiɛc Bol Nyaŋ. Dɔ̱ den loc thi̱n kɛ idea share tin kɔn ba nyɔk mi rep kɛ kɔn wanɛ. Ɛnɔnɔ. Kɛ kui̱c mɔ mëë dan ɛ gɔ̱r kɛ na complain dan ca yuɔr piny min ca lath piny ɛ Nuɔri. I will be represented to Nuer. Reason dan kui̱ kɛ Nuɔri jɛn in mëë dan ɛ gɔ̱r kɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mëë gɔ̱r kɛ na kɛ ben kumä kä mëë nhiam. Thol Bok luɔny kɛ jɛ kɛ yaŋ. Ɛ one of the factor dan ɛ tɛr kɛ ɛ Nuɔri kɛ liŋ li̱ni. Tɛr kɛ ni Thol Bok ko la Nuɔri jɛ kɔn ci nɛy wut mi te nhian cɛ kɔ ci nɛy dee luɔny gɔk ca dee luɔny Thol Bok. Kä kumɛ kɔn kɔn la kumɛ tɔ bia min guɔ lat kɛ kumɛ bia yik lat ko liŋ liŋ bäkɛ rɛy naath mɛ dan bäkɛ ko bikɛ ben gain. Bikɛ ŋa̱t ben jek. Bikɛ muc yoni bikɛ ni kol naŋ roliɛn kɛ go̱o̱l bikɛ ni kol naŋ roliɛn bikɛ ni jek. So nɔmɔ cɛ ko̱n nööŋ. Kɛ mëë ca guic la ko̱r kɛ gua̱th mëë ca kua̱r ben kuany thi̱n ro̱l Nuɔɔrä jɛn ëë kua Thol Bok lɔ bä lony. Before ka Thol Bok lony thilɛ mi ca kua̱r ca kuany. Cu kɛn tactics kulɛ lat kɛ ɣöö jɛn ba kɛ moc kɛ kua̱r kɛ ɣöö kua̱r kɔn mëë dan te ni kua̱r la cɔal i̱ kua̱r ɛn la cɔal kua̱r tuacni kɛnɛ kua̱r ɣɔ̱ɔ̱k kɛ kua̱r mɔni. Kɛ kɛn ëë ti thi̱n mëë dan kɛ 1923 cua kueny kua̱r cua tok ro̱o̱ lɔɔkä. Kɛ 1924 cua kueny kua̱r cua ben tok ro̱o̱ Nathir a wä kɛ wä mäni mëë cɛ cop ni kɛ Pangak ni mä mëë wä ben tew ni kɛ 1921 ni. And then cu Nuɔr kul tekɛ kuäär buɔk Lual kɛ Käär kɛ Gatuni, police in Jok kɛ police in Lual. Ɛ jɛn how to set the government in ŋɔ cua kum cua cu set up kum in Nuɔrä ko bikɛ rɔ kulɛ liŋ kɛ kum in kual cɔl kum in bä rɛydiɛn la colonization of white people liŋ li̱ni. Wath wä cua Thol Bok cua tok ko ba thol. Kɛ ɣöö nɔ mëë ci Nuɔr cɛ dil guɔc nɛ ɣöö lo̱k kɛ ɣöö ba kɛ ruac gɔl cikɛ ŋu lɛl. La gɔ̱a̱r mi naan la head of the family la wut gɔaa la jɛ la gɔ̱a̱r kɛ mɔ. Ca ciek ca kuɛn thi̱n, ca gaat ca kɛ kuɛn thi̱n, kä ni gaat la dhɔl bä tin la wuni bä ca riwdiɛn diaal kuɛn thi̱n mi cia buɔ̱m. A cia rɔ luɔ̱ŋ ji̱ wut gɔaa la mɔ bi lam gaat daal rɛw kiɛ gat kɛl. Gat di kɛɛ kɛn gur kɛɛ kɛ du. Kɛ kɛn bi lath ɔ. Kɛn gaat di tɔ̱ kiɛ yɛn ji̱ gɔaa la bia rɔ mat kɛ ji̱ gɔaa ŋak kɛ ji̱ gɔaa ŋak. Ba kulɛ mat kɛl bɛ kulɛ a yaŋ. Ba Thol Bok lony. Inɔ kɛ ruɔ̱n kɛ ruɔ̱n. A gua̱a̱th mɔ ci te Nuɔri kɛ suspicious kä ɣöö ci kɛn go̱o̱r ba number gaan bä ba ŋa̱c ci kɛn gaat ci kɛn ka kuɛn. Kä ɛn census mi bi mi kuɛn kɛ naath thi̱n. Te Nuɔri kɛ problem ku la kɛn nɛɛkiɛn ci kɛn ka gɔ̱r. Nɔmɔ kɛl mi cua dee car kä ɣöö jɛn ɛ one of the factor mi nyoth ɛ ɣöö Nuɔri ci duundiɛn ɛ kuɛ kal gɔ̱r kɛ. You see? Kɛ ɣöö wecdiɛn ca män gɔ̱r thi̱n ɛmɔ mi ciɛ walɛ mi ruac kɛ kɔn ɛ. Ni bikɛ män te rɛɛk ɛn te di kɛnɛ män te kä kɛmni kɛ ɣöö bikɛ ta yiëëni kulɛ jek. Mi lat kɛ mi dɔ̱diɛn ca män ca kɛ gɔ̱r rɛwdɛ ni ɣöö ji̱n bä ci pek gan ku ci ja laari mi ruac kɛ ran dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö wa bi thok mi läth kɛ cam. Bi laari ni pek gan ti tɔt dɔ̱ŋ gaat da̱ŋ rɛw gaat da̱ŋ diɔ̱k. Kɛ yɛn man dhɔaaru cɛ thuɔ̱k. Ruɔth dɔ̱ŋ mɔ ca lat nɛmɛ ɛ secret kä kɔn Nuɔri. Mi pen kɔn wä nhiam kä ɣöö dee kɔn tek kɛ volume kä kumɛ. Kɛ ɣöö ɛn population count jɛn puɔ̱nyni jɛn kualɛ dääk di budget wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä jɛn dan kuany kɛ naath ti la naath representative kä Boloman. Kä kuany kä moc kɛ yɛ kɛ budget yo ba yɛ ta̱th duel wal. Ba yɛ moc kɛ duel gɔ̱r according to your number dan in tekɛ yɛ kä your district. Nɛmɛ bi yɛn ŋa̱c very clearly ɣöö nɛnɛ. Cuanɛ rɔ moc kɛ ji̱ buur kä canɛ rɔ moc kɛ ji̱ buur already. Nɛmɛ ca kumɛ dan. Kɛ mi nhiamdiɛn thilɛ mi ban la tëë ni rɔ ci kɔrɛ bi tɛɛ. Ɛn go̱o̱r kɔnɛ bɛ tekɛ census mi ba lat. Mi banɛ tekɛ puɔ̱ny thi̱n, mi banɛ rɔ gɔ̱r thi̱n. Kɔn diaal ko ɛn census puɔ̱ny de gɔ̱r a mi pay li̱w pan. Kä gɔ̱r gat mi de ji̱ ciek la ya gɔ̱r a ba muc kɛ ciöt. Kɛ nɛy tɔ̱ la̱t kɛ jɛn census kä rol ji̱ cop kɛ kɔr run da̱ŋ wäl. Ba wä nyɔk kɛ mi gɔ̱a̱r kɛ na. Puɔ̱nydɛ ɛn gɔ̱a̱r nath gɔ̱a̱r kɛ na kä kumɛ. Mi cia ro̱ŋ cia rɔ luäŋ cia cop kä 75,000. Bia tek, bia ro̱ŋ kɛ yɛn bia tek kɛ district bia claim ka̱n idun. Ko cia rɔ luäŋ ko bia rɔ ruac mi kɛn yɛn 75 cop. Pek yɛn kä 50 ni. Ya bia ba yɛ mat kɛ ni kɔ̱kiɛn. Ba yɛ mat kɛ ni kɔ̱kiɛn kɛɛl. Nɔmɔ ɛ question kɛl, population count ɛ kɛl, mi dee ruac kɛ jɛ tonight kiɛ ɛn walɛ. Kä ni ri kɔn in dɔ̱ŋ bi liɛŋ kan. Ɛ kɛl. Rɛwdɛ wanɛ kä thuk duëli. Ɛn ɣöö nɛnɛ kɔn Nuɔri thuk duëli kɔn kɛnɛ thuk duëli ja̱a̱n ŋuan ni ŋa̱a̱ni. Kä thuk duëli mi lar kɔnɛ kä mi lar ja̱a̱ŋɛ ŋuan ni kɛn. Kä lar kɔnɛ ŋuan ni kɔn mëë nɛ wä kä county ni kä district ni kɔn. I mean wanɛ kä thuk duëli kɔn. Bäkɛ kuën yɛ bia kɛ liŋ. Iyɔ mi cia kɛ liŋ. Bia comparison dun ca run kärɔ bia judgment bia kän. Kɛ nhiam ɛ Dinka and Nuer comparison on the clan or clan section. Banɛ tuɔk kä mi cɔal i̱ Northern Dinka, kä Dinka ni tekɛ guɔ̱m ŋuan. Location ni kɛn da̱ŋ ŋuan. Location ni nhiam kä kɛ ɛ Northern Dinka. Northern Dinka tini ŋa̱a̱ni thi̱n, let me read them for you. Section ni rin thi̱n kä ja̱a̱ŋ. Northern Dinka jɛn wä kä Räŋä. Ala Northern Dinka, Northern Malakal. Kiɛ kä Upper Nile, ja̱a̱ŋ te kä Upper Nile, tin te kä North. Kɛ ŋa̱a̱ni kɛn tekɛ thuk duël da̱ŋ ŋuan. Mi nhiamdiɛn, ram nhiamdiɛn kɛ nɛy la cɔal kɛ Abiɛlaŋ. Kɛ nɛy di cɔal kɛ Agɛɛr. Kɛ nɛy cɔal kɛ Duŋ Jɔl. And then kɛ Ŋɔɔk Lual Ayak. Kɛ kɛn thuk duël da̱ŋ ŋuan. Dee wec mi cɔal i̱ Northern Dinka. Wanɛ kä number 2 kä Western Dinka. Western Dinka tekɛ kɛ nɛy la cɔal kɛ Ruɔ̱ŋ, Ruɔ̱ŋ Dinka. Tekɛ kɛ Ŋɔɔk Dinka, la Ŋɔɔk di mi la cɔal i̱ Dɛŋ Malual, kiɛ cɔal i̱ ŋa? Dɛŋ Kuɔl. Ala Ŋɔɔk Abiɛy. And then tekɛ kɛ Tuic. Tuic ɛ kɛn Tuic ti te kuäär thi̱n ti. Kɛnɛ kɛ Malual Agiɛr Nyaŋ, ala ni te kä Awil. Tekɛ kɛ nɛy la cɔal kɛ Rek. Mi luni Western Dinka tekɛ kɛ section da̱ŋ dhieec. Rɛy dhorikiɛn. Wanɛ kä Southern Dinka, Southern Dinka tekɛ kɛ Luany Jaŋ. Southern Dinka jɛn wä kä Agaar la wec la cɔal i̱ Rɔmbek. Tekɛ kɛ Luany Jaŋ kɛl, tekɛ kɛ Agaar rɛw, tekɛ kɛ Aliap diɔk, tekɛ kɛ Ciec ŋuan. Kɛn tekɛ thuk duël däŋ ŋuan kɛn Southern Dinka. Let's go to Central Dinka. Central Dinka tekɛ kɛ Ol Dinka, tekɛ kɛ Tuɔc Dinka, kɛ Bor Dinka, kɛ Nyarwɛŋ Dinka. Kɛ kɛn thiakiɛn ni ja̱a̱n in tɔrɔ thilɛ mi ci duɔth jɔ̱ɔ̱r, kä thilɛ mi ca bäl, kä thilɛ mi ca daak. Mi luni kɛn tekɛ kɛ thiakiɛn ni tɔrɔ wanɛ mɛ kä Central Dinka tekɛ kɛ ŋuan. Kä Southern Dinka tekɛ kɛ ŋuan, ŋuan kɛ ŋuan kɛ bädäk. And then tekɛ kɛ, kä Northern Dinka tekɛ kɛ ŋuan, ci ka wäl wi̱cdɛ rɛw. Western Dinka tekɛ kɛ dhiec plus wäl rɛw, tekɛ kɛ 20, tekɛ kɛ ŋa̱t 27. Tekɛ 17, I mean. Tekɛ kɛ 17 section. Iyɔ wanɛ wä ben kä section ni Nuɔri. Nuɔri tekɛ kɛ location ni da̱ŋ diɔk. Te Dinka kɛ location ni da̱ŋ ŋuan. Location ni da̱ŋ diɔk kä Nuɔr. Nɛmɛ Western Nuer. Tekɛ kɛ Central Nuer, tekɛ kɛ Eastern Nuer. Kä Central Nuer kɛnɛ kɛ nɛy ti la cɔal kɛ kä section te kä Central Nuer. Tekɛ kɛ Jɛgɛy, Jɛgɛy Nuer. Tekɛ kɛ Bul Nuer. Kɛnɛ Alek Nuer. Tekɛ Western Jikäny Nuer. Kɛnɛ kɛ Adɔk Nuer, kɛ Dɔk Nuer. Kɛnɛ kɛ Nyuɔ̱ŋ Nuer. Kɛnɛ kɛ Ɣaak Nuer. Luni Western Nuer tekɛ kɛ section ni da̱ŋ bärɔw. Leny kɛn Western Dinka kɛ thuk duël da̱ŋ rɛw. You see, a wä lɔcdun inɔ kä yɛ liɛŋ bi liɛŋ tɔ today kiɛ bia liɛŋ run kiɛ at any time. Kɛ ɣöö ŋak nɔm ni cikɛ bɛc. Ram mi wäkɛ wä liɛŋ, this is the history to learn. Mi wi̱i̱ kɛ liŋ bi ŋak nɔm cu ŋak kɛ ŋäc mi da̱a̱n in latdi. Kɛ ɣöö ri̱wdun ciɛ yɛn ka Nuɔr ku yɛn thuk duël ja̱a̱ni. Pay ŋeec ni yɛ kɛ thuk duël Nuɔr ni thuk duël Nuɔr ku yɛn kɛ ni ɛn di ni tëë nɛy di ŋuan ni ŋot di kuec kɛ kɛ. Ŋa̱ckɛ ni ɣöö kɔn Nuɔr ɣöö kɛ nɛy da̱a̱n di tekä Bentiu tɔ kuec kɛ section ni kiɛn. Kɛ nɛy di tekä West kä Eastern tɔ kuec kɛ kɛ, nɛy tekä Central Nuer kuec kɛ kɛ. This is the way that you have to learn about them. Mi go̱o̱ri jɛ tëëkɛ mi go̱o̱ri bi ŋa̱c. Wanɛ wä kä Central Nuer. Central Nuer tëëkɛ clan da̱ŋ diɔ̱k. Tekɛ kɛ Lak kɛnɛ kɛ Thiäŋ Nuer kɛnɛ kɛ Gawä Nuer. Ɛn ci ka diɔ̱k diɔ̱k plus bärɔw ci ka wäl. Ɛn jɛ nɔmɔ. Yɔm wanɛ ben kä Eastern Nuer. Banɛ ben kä Lɔw. Lɔw Nuer kä Western, kä South East. South East banɛ Lɔw jek thi̱n. And then banɛ ben kä East, banɛ Jikäny, banɛ kɛ jek thi̱n. Jikäny Nuer, section da̱ŋ rɛw. Which is section Lɔw kä kɛnɛ clan Lɔw kɛnɛ clan Jikäny. Mi wi̱i̱ kɔ mat kä clan da̱ŋ wäl kɔn. Bi kɔn lɛ wäl rɛw. Bi Nuɔr bikɛ tekɛ clan ni da̱ŋ wäl rɛw. Section da̱ŋ wäl, thuk duël da̱ŋ wäl rɛw. Kä kɔ lat thiak kɔ jɛn bɛ ŋal thiak kɔn. Tekɛ thuk duël da̱ŋ wäl rɛw. Te ja̱a̱ŋ thuk duël da̱ŋ wäl bärɔw. Wanɛ mɔ mi wi̱i̱ kɛ wä minus kɛ thuk duël ja̱a̱n bikɛ minus kɛ thuk duël da̱ŋ wäl bärɔw kɛ thuk duël da̱ŋ wäl. Bi dhiec duɔth piny. Lot wä tha̱a̱ŋ kɛn tɔ̱ cikɛ ɣɔt kɛ wäl rɛw kɔn bi dhiec bikɛ duɔth piny. Kä thuk duël ja̱a̱n. Mi lun wä nɛnɛ ja̱a̱ŋ ŋuan ni thuk duël ikiɛn kä thuk duël i Nuɔrä. Nuɔri. Mi wakä lat kɛ ɣöö kɛ section kɛ ɣöö mi tëëkɛ mi latkɛ mi thɛm naarɔ. Di kɛ jiäk kɛn ja̱a̱ŋ bɛ laŋ kɛ gɛɛr kɛ duŋ jɔl kɛ ŋɔɔk lual yak. Mi wakä wä mac kɛ Jikäny. La Jikäny dɔaar bi Jikäny kɛ leny ni kä rɛw ni kä diɔ̱k kä nyin ŋuan. Ŋot in ŋuan ni ji̱ käny kä kɛ. Yɔm wanɛ wä ben kä Western Nuer, I mean Western Dinka. Bi ruɔ̱ŋ bikɛ jek kä thi̱n, bi ŋɔɔk jek thi̱n kɛ Tuoc kɛ Malual a Giɛr Nyaŋ, then kɛ Rɛk. So bi nɛy ti bikɛ ɣɔt kɛ Bul kɛ Lëë kɛ Ji̱käny kɛ Ji̱gɛy. Thuk duël da̱ŋ ŋuan bikɛ mac together kɛ thuk duël da̱ŋ dhieec kä Ja̱a̱ŋ. Bi Nuäär thuk duël da̱ŋ ŋuan, bi Ja̱a̱ŋ te thuk duël da̱ŋ dhieec. Ca Nuäär leny kɛn kɛ thuk duël kɛl ɛ wanɛ. Yɔm wanɛ wä kä South Dinka. South Dinka tekɛ thuk duël da̱ŋ ŋuan. Bikɛ ka̱m nyuɔ̱ŋ kɛnɛ dɔk kɛ ɣaak. Thuk duël da̱ŋ ŋuan bikɛ ka̱m thuk duël da̱ŋ diɔ̱k. Western Nuer jɛn tekɛ thuk duël da̱ŋ bärɔw. Cikɛ da̱a̱k kärɛw. Ci Western Nuer kɛnɛ Western Dinka cikɛ mat. Ci Bul la̱thi̱n kɛnɛ Lëë kɛ Ji̱käny kɛ Ji̱gɛy. Cikɛ ɣɔt kɛ ruɔ̱ŋ kɛnɛ ŋɔɔk kɛ Tuc kɛ Malual, and then kɛ Rɛk. Wä ben kä Southern Dinka. Southern Dinka tekɛ kɛ Luanjaŋ, tekɛ kɛ Agar, tekɛ kɛ Aliap, tekɛ kɛ Aciec. Bikɛ ka̱m nyuɔ̱ŋ kɛnɛ dɔk kɛ ɣaak. Cikɛ ɣɔt. And then bi ben kä Central Dinka. Central Dinka bi Hol, bi jek, bi Tuɔc bi jek, bi Bor bi jek, bi Nyarwɛŋ bi jek. Nɛy ti bikɛ ɣɔt kɛ gaat da̱ŋ diɔ̱k, thuk duël da̱ŋ diɔ̱k tin te kä Pangak. Bikɛ jek alo te nɛy ti la cual kɛ Gawär thi̱n kɛnɛ Lak kɛ Thiäŋ. Diɛw te dee kɛ ro̱ŋ nɔnɔ. And then mi wëë wä tëë nɔ bikɛ mat, ku Lɔw ku kɛ mat thi̱n luɔt Central Dinka. Kɛ thuk duël da̱ŋ ŋuan kɛnɛ thuk duël da̱ŋ ŋuan cikɛ ɣɔt, thuk duël da̱ŋ ŋuan, thuk duël Lɔɔk, thuk duël Gawär, thuk duël Thiaŋ kɛ thuk duël Laak. Bikɛ ɣɔt kɛ thuk duël Ɔl Dinka kɛ Tuɔc Dinka kɛ Bor Dinka kɛ Nyarwɛŋ Dinka. Luɔt guamɛ päär kɛ. Dee rɔ kuɔ lany kɛ population ni kamnikiɛn. Kä Southern Dinka wanɛ mɛ, lany kɛ Nuɔri kɛn kɛ thuk duël kɛl. Te Nuɔri thuk duël da̱ŋ ŋuan, ɔ nɔ päär kɛ. Southern Dinka päär kɛ. Nɔ cikɛ päär. Southern Dinka tekɛ kɛ, te Lɔw te Ja̱a̱ŋ kɛ thuk duël da̱ŋ ŋuan. Te Nuɔri thuk duël da̱ŋ diɔ̱k, ala nyuɔ̱ŋ kɛnɛ dɔk kɛ ɣaak. I̱ yɔm wä ben kä Western Dinka. Bi ruɔ̱ŋ jek kɛnɛ Bul kä Nuɔr, bi ŋɔɔk jek kɛnɛ Lëë kä Nuɔr, bi Tuc jek kɛnɛ Ji̱käny, Western Ji̱käny kä Nuɔr, bi Malual jek kɛnɛ Ji̱gɛy. And then kɛ Rɛk, bi Rɛk duɔth baaŋ thilɛ ram mi bi luɔ̱ŋ kɛ pik kä. A leth banɛ wä gua̱n ram kɛl ni kä Central Nuer. Dɔ̱ŋ din Gawär din kɛ wä gua̱p. Dee kɛ kulɛ rum kɛ Rɛk. Dee Lɔw kɛnɛ Gawär, dee Lɔw kɛnɛ Lak kɛ Thiäŋ, dee kɛ lɔ duɔth, dee kɛ rum kɛ Ɣɔl. Kä mɛ la cuali Northern Dinka, a bi laŋ kɛn gɛɛr kɛ duŋ jɔl kɛ ŋɔɔk. Kɛ Eastern Nuer da̱ŋ diɔ̱k, thuk duëlikiɛn da̱ŋ diɔ̱k. Gaa-jaak kɛ Gaa-jiök kɛ Gaa-guaŋ. Lo̱do̱ tiam nɛy ti cäŋ ni mɛ kɛl ɛ wanɛ mɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn section ni thuk duëli Nuɔri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Kɛ kui̱c mɔ te Nuɔri tekɛ thuk duël da̱ŋ wärɛw tin di̱t. Te Ja̱a̱ŋ tekɛ thuk duël da̱ŋ wäl bärɔw tin di̱t. Mi wi̱i̱ kɛ wä mac nɛth kɛ wäl bärɔw kɛnɛ rɛw. Bikɛ jek wä bi dhiec bikɛ duɔth piny kui̱ Ja̱a̱ŋni. Mi lulu lany kɛ kɔn kɛn kɛ thuk duël da̱ŋ dhiec. This is very clear, I think. Diɛw jɛ very clear kä yɛ. Ɛ very clear kä jɛ, ɛ very important to learn kiɛ to know. Kä nɛy kɔn ti lat kɛ history kiɛ nɛy ti la ji̱ wec. Ti la wuni wec. Ti la ya go̱o̱r dee raan cuɔ̱ŋ. Kä ti pek nɛni ku dee yɛ ŋa̱c. Kä nɛy di kuany kɛ ŋa̱a̱ni. Kä mi wi̱i̱ rɛkä kä nɛy kɔ̱kiɛn di yɛ ŋa̱c ti kɛ nɛy da̱ŋ di. Nɛ mɛ ɛ ŋa̱ŋ nɔm kam gan gualin. Cɛ thuɔ̱k. Question ni dɔ̱diɛn. Ɛ kui̱ Southern Sudan district ni ti kɔn la district ni kɔn tin ca kam kɔn mëë ci kumɛ dan mëë bä raar. Luni te kɔn kɛ district ni ti 79. Kɛn diaal. Wanɛ mɔ tëëkɛ tha̱a̱ŋ tuaacni ti thal kɛ ɣöö bikɛ district kɛl bi kɛn luäŋ. Duɔ̱ɔ̱p ba rɛw kiɛ diɔ̱k ba kɛ mat kä district kɛl. Kɛ tha̱a̱ŋ tuaacni ti tekɛ district ni ti ŋuan. Yɔ wanɛ wä ben kä comparison again. 79 bi Dinka jek ɣöö Dinka kɛ ɣöö ŋuan kɛ according kä ciaŋ pɛlä diɛn ci kɛn rialikä mi cäŋ cɛ lɛ ŋuan. Luɔt ci kɛn rɔ dääk kä ca kui̱n di̱t ci kɛn naŋ. Kɛ ɣöö diɛw jɛ kɛn tɔak kɛ kuɛn tɔ. Kɛ ɣöö Dinka mi tëë tok kä kua̱n la jɔmɛ ni la kui̱n di̱t la ya kɛn ɛ la duuni. Bɛ nɛy kɛ kɛn bɛ kulɛ kam kuɛn in tɔt tuɔk tɔt. Kɛ ɣöö jɛn kui̱ dääk kua̱n. Therefore cɛ rɔɔdɛ moc kɛ 33. Ala ɣöö te di kɛn ka̱n kɔn tin tëk. Te Dinka ala Ja̱a̱ŋ te kɛ 33 district ni kɛn. Mi wi̱i̱ yɔw many dee kɛn 20 kɛn 79 kɛ 33 bi duɔth ni 47. Luni 47 kɛn ku la do̱r Nuɔr, do̱r Junub ni ɣɔ̱kiɛn. Nyam nyam ni kɛ tɛɛ kɛ luɔ̱ɔ̱r diaal and then kɛ Nuɔri kɛ Jɔbini kɛ Cayni. Bikɛ duɔth lo̱k tekɛ 47 kärɔ̱. Ci Dinka cɛ 33 naŋ kärɔadɛ. Do you know what? Do you know this? And then yɔ mi wä ben Nuɔr bay, bi Nuɔr bay ben jek tekɛ ka̱n da̱ŋ wäl bäkɛl, 16 county. 16 county wi̱i̱ wä mac nɛth kä 47 tin kual nyuak do̱o̱k diaal ti kɔ̱kiɛn. Bi do̱o̱k diaal kɔ̱kiɛn bikɛ duɔth kɛ 31. Do̱o̱k diaal kɔ̱kiɛn without Nuɔr ŋuɔ̱t leny Dinka kɛ te Dinka kɛ 33. Te do̱o̱k diaal te kɛ 47. 47 minus 16 kä Nuɔri bi duɔth 31. Kä tribe tin kɔ̱ŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ mëë mi wa wä la̱t kɛ bo̱o̱r ni luɔt ɛn duɔ̱ɔ̱r bi ben bi Dinka naŋ. Ɛn mi nhɔk kɛnɛ bɛ pass, mi lo̱k kɛnɛ bɛ fail. Nɛmɛ kɛl mi go̱o̱r Nuɔri jɛ ɣöö bikɛ take a look on this ko mëë dan ɛ la̱t kɛ ɣän tëë mi ba la̱r. Mëë dan ɛ la̱t kɛ, mëë la̱t kɛ, mëë da̱k kɛ ka̱n ni. Cɛ lot wä nɛnɛ Dinka di Nuɔri leny kɛn. A kɛ more than ko 31 puɔ̱nykiɛn mi wi̱i̱ kɛ minus kɛ 16. And then bi duɔth kɛ bärɔw. You know what? Bä kɛn bärɔw. Bi duɔth rɛw, rɛw minus 1 bikɛ 1. 2 minus 1 bikɛ 1. So ca Nuɔri den leny kɛn kɛ 17 county. 17 counties. Kä yɛn nɛy ti ŋa̱c kɛ dee kuan. Kiɛ yɛn Nuɔri bi liɛŋ ni do̱ ti kɔn kɛ jic buur. Ti Nuɔri kɛ jic buur ŋuath mɔ. Ca kɔn cheated. Ca kɔn mac. Ca kɔn mac ɛ Dinka. Kɔn mëë dan ɛ da̱k kɛ ka̱n tëëkɛ Nuɔri ri thi̱n ba wee yes, okay. Kä mi tëëkɛ Nuɔri thi̱n ŋut dee kɔn jek ni 16 county. A wanɛ nɛy ti kɔn in ci raŋ, nɛy ti kɔn in ci thuɔ̱k ci kɛn lat kɛ ji̱ käny dɔaar. Kɛ ji̱ käny dɔaar tekɛ kɛ ka̱n ni da̱ŋ tekɛ district da̱ŋ ŋuan. Tekɛ Ajak rɛw, tekɛ Ajiök rɛw. They are completely correct. Thilɛ mi ca mac thi̱n kä kɛ cikɛ rɔ luäŋ. I̱ yɔm wanɛ wä cieŋ gua̱ndɔɔŋ. Nɛy ti kulɛ ŋuan ni kɛn kä Eastern Nuer kɛɛliw. Ku la Bor Ciöör. Bor Ciöör ca wä ka̱m ni kɛ ka̱n ni da̱ŋ diɔ̱k kärɔ̱. Kä cua ji̱ käny ti tɔt ti leny Bo̱r cäär kɛ ni kɛ rɛw. Cua kɛ wä kam ka̱n ni da̱ŋ ŋuan. A kɔn mi tëëk mi ci dueer. Kä number kɔn di kɔn leny kɛ 17 ja̱a̱ŋ. Tëë ran nɛy ti kɔn ti da̱a̱k kɛ kuän ni tekɛ thi̱n. Kɛn ɣöö mi dɔ̱diɛn ciɛ duer yɛn kɛn ja̱a̱ŋ bä. Thilɛ kɛ duer kɛ ɣöö ka̱n kɔn jiök cuarɛ. Ka̱n ni kun cuarɛ kɛ lar mi dɔ̱diɛn. We have a problem ourselves. Kɛ anything mi ben kä kɔn la tiɛ kä kɔn Nuääri. La ja tuɔk kɔn banɛ kɛ lɔ complain ciɛ mɛ kualɛ complain ɛ. Kä ram kɛl mi tuɔkɛ, ram kɛl mi ci nɔmɔ mi ci involve rɛydɛ. Why I said it that way, not because of me myself. Ram mi dan ɛ ci peel kä nɔmɔ lat, ram kɛl mi Nuäär mi ciɛ mi ta̱a̱. Dhor kɔn ca kɔn moc kɛ jiec buur thi̱n ca kɔn tiam thi̱n kɛ dhor da̱ŋ rɛw. Dhor kɔn da̱ŋ rɛw te di̱t ni kɛn cikɛ rɔ cuɔ̱ŋ. Mi ci kɛn a kac ni jɛ lot kɛn ni jɛ ŋuan kɛ kä lot kɛn cikɛ rɔ cuɔ̱ŋ ca tëëdiɛn cuɔ̱ŋ kɛn. Mi nhiamdiɛn kä gat di lɔɔkä. Da̱k kä diɔ̱ɔ̱k la lar kɛ da̱k kä diɔ̱ɔ̱k wa ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Da̱k kä diɔ̱ɔ̱k mi cɛ ku tekɛ ka̱n di ca moc kɛ ka̱n di kɛl kä nɛy di ɣɔk kɛn ciɛ gat bal. Dee kɛ tekɛ ka̱n di diɛn gɔlä. Kiɛ da̱k kä diɔ̱ɔ̱k dee tekɛ rɛw. Dee gat bal dee kɛ tekɛ kɛl. And then dee mor dee kɛ tekɛ kɛl. Sometime dee ka ŋuan mi cikɛ rɔ dak kä mi ciɛ jɛn rɔ diɛw jɛ dee lɔw dee kɛ tekɛ dhiec dee ka̱n da̱ŋ dhiec. Kiɛ bä kɛl bä kiɛ kä kutee la dhiec dee lɔw dee tekɛ ka̱n da̱ŋ dhiec. Dee kɛ tekɛ dhiec. Then mëë dan mëë ci tuɔɔk jɛn ɛn min kula duer kä kɔn. Mi cäŋ lɛ na complain walɛ, it is too late. Mëë la duer jɛn ɛn. Kathɛt mɛ dɔ̱ŋ ba liŋ ɛ Gua̱n Col ni Gat Ŋɔal ni Bil. Mëë dan cakɛ ruac wi̱c mɛ kɔn ɛ Bil Ŋɔal kɔn ɛ Ŋɔl Bil. Cɛ jiök kɛ gat gua̱n di̱t ɛ dhɔrun wuni kua kɛ rep di ruac kɛ jɔl lukɛ ti wi̱i̱ latdɔ. Wee yɛ lɔw dee ka̱n ni kun dee kɛ rep. Cɛ jiök wa ka̱n ɣöö dee kulɛ rep ŋuk kä ro̱ŋkɛ. Cɛ jiök nan diɔ̱k ka̱n da̱ŋ diɔ̱k kärɔ̱ bikɛ ro̱ŋkɛ yɛ. Cɛ wee ro̱ŋkɛ kɔn kɔn lɔw ci nɛy go̱r ba nɛy da̱a̱k. Cɛ kɛ jiök ciɛ na̱a̱r ɛmɔ lɛ yɛn a lar ɔ ca yɛ dee da̱a̱k nɛ mɛ ca kumɛ. Cɛ dee te ca yɛ da̱a̱k. Kɛ ɣöö min bi tuɔɔk jɛn ɛn bi bo̱l ɛman ni ba ŋa̱t ɛ ba election ni ba ka la̱tkɛ. Run min banɛ wä nööŋ banɛ loc jɔk kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kuändun bɛ ben dakä. Cɛ bi ro̱ŋ gua̱a̱dɛ. Kɛ ɣöö ŋuan yɛn kä min ca ka̱m yɛ wä kumɛ kui̱ kɛ ɣöö ɛ bät jɛ la ben raar kɛ district ni nɛy ni kɔn ca gɔ̱r kɛ district. Cɛ jiök dhɔran tämɛ pa̱ny gɔaaɛ kɔn ji̱ käny. Lot di ro̱ŋ ni ciɛ läŋ kɛ dundiɛn ciɛ nyɛ lieth kɛ dundiɛn. Gaa-jaak Yuam. Ala ciɛ nyɛ ja̱a̱ni kɛn ciɛ rɛŋ. Kɛ thieŋ raar. Te kɛ dundiɛn. And then te ciɛ waw. Kɛ ciɛ ca nyɛ thieŋ kiɛɛr kɛ ciɛ nyɛ ja̱a̱ni kiɛɛr. Kɛn kɛ ka̱n idiɛn la Maiwut. Plus Tɛt, I mean, plus Cayni. Cɛ wä nɔmɔ cɛ ro̱ŋ kɛ kɔ. Mi wä na wä bo̱o̱d wa kuäär kuany cɛ bi pel kɛ kui̱da kɔn ji̱ käny. But bi pel kɛ kui̱du. Cɛ jiök cɛ bi gɔaa. Mëë ca wä wun ci gat, ci luk jɔak cɛ wä lo̱k cɛ lar kɔn ca kɔn bi da̱a̱k mi kua na da̱a̱k banɛ rɔ lo̱k. Kɔn kuanɛ teni ka̱n ni kɔn dan diɔ̱k kɔn lɔw. Cuanɛ diɛɛr tëë dɔ̱diɛn mi ba nööŋ ka̱n kɔn ro̱ŋ kɛ kɔn. Ci gaa lɔk a agree kɛ ka̱n ni dan diɔ̱k. Nɛmɛ ɛ question kä kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mi bi kɔn moc kɛ riɛk kɛ kui̱ kɛ ɣöö mi lany kɛ kɔn kɛ ka̱n ni da̱ŋ wäl bärɔw walɛ ja̱a̱ŋ kiɛ duer ja̱a̱ŋ dɔ̱ŋ da̱a̱ dueran. Mi ci lɔw tekɛ dhieec. Dhieec mi ca kɛ ben mat kä 16. Ɛnɔ a kuɛ lar ci duɔth ni diɔk thi̱n already. Rɛw mi ca kɛ ben mat kä 16 ti dee kɔn te di dee kɔn tekɛ wäl bädäk. Dee kɔn tekɛ wäl bädäk canɛ rɔ ɣɔk luɔt wee cikɛ ŋuan bɔ dee kɛ ro̱ŋ. Dee te represent da̱ŋ wäl bä däk. Kɛ kan da̱ŋ dhieec kä Lɔw. Thok duël rɔ̱diɛn ci kɔn moc kɛ riɛk in ŋa̱cä bä ɛ Bul. Kɛ ɣöö Bul Nueerɛ wa ŋuan kɛ lɔ̱ŋ. Mëëdan ëë ca dee cä kɛ ɣöö dee kɛ moc ɛ gat Macar dee kɛ moc kɛ kan ni cuɔp kɛ ŋuan kiɛ dhieec. Wa ci gat nhial ni ma ti bi cɛ lo̱k ɣöö nɔ ca Bul ca kɛ bi da̱a̱k. Ɛŋu la kɔn a lar ɔ ca na dee da̱a̱k kä duɔ̱ɔ̱r ca kum. Kɛ ɣöö te ci kɔn cam ni kaw. Ciɛ kaw la lar kɛnɛ nɛ ca kaw ca bi da̱a̱k. Kaw bä mi cia ŋuan ɛ cia tiam la na ra̱a̱ dääk kɛ ɣöö la naath nyieny thi̱n. Mi cia kaw tiam la tëëkɛ nɛy ti la tëëkɛ moom. Kɛ nɛy ti kɔn la thiɔl ɛ wel kɛ mi thäl na, mi thal kɛ ŋa̱t i̱. I mean, mi ŋuɔk kɛ ri̱ŋ. Bɛ thiɔl bɛ wil kɛ bɛ kulɛ ben kan la jɛn iyɔ. Nɔmɔ tha̱a̱ŋ gua̱th la ŋuɛ̈ni a jakä dɛc. Jɛn inan liŋ tëëkɛ nɛy ti ci dɛc kɛ ri̱ŋ. Kɛ ɣöö bɛ cu nyual kɛ ɣöö cɛ go̱r ba nɛn. So bɛ dɛc, iyɔ cɛ dɛc. Bɛ na dee yiath kɛ muni. Kɛ kui̱c mɔ mi ci na te, ci na ril i̱ te na ril la wa kaw ba da̱a̱k kɛ ɣöö ci na ŋuan. Ɣän yɛn Bul pa̱nykun. Tɔ̱ te yɛn kɛ rɛw kɔrɔ. Duŋ mi cia tekɛ dhieec. Mɔ yɛn diɔ̱kun iti ti cia päl, ti cia parari. Ku te yɛn tekɛ kan da̱ŋ dhieec ciɛ Lɔw bä. This is my estimation. Mɔ yɛn mɔ wä yɛn ma thin kɛn, diɔ̱kun iti dee kɔn tekɛ 21. Dee kɔn tekɛ 21 kɔr ja̱a̱ni. Nɛmɛ it make sense, gaat Nuɔri. Dee rɛ sense make. Ko kɛn 21 ti mi wi̱i̱ ɣöö minus kɛ 33 kä ja̱a̱ŋ tin kɔn in te la nyinkiɛn tekɛ now. And then one tekɛ 21. Di tekɛ two. Di tekɛ one. Di kɔn lenyɛ kɛn kɛ 12. Ŋuɔ̱t lany kɔn kɛ 12. Which is they are still the majority. Kä boloman, kä police, kä any department dee ŋuɔ̱t ŋuan kɛ thi̱n. With the exception of armed forces of Dec. Ko Dec volunteer ca kuany ca. Kä mi tëëkɛ thok duëël, kä thok duëël ti̱ti̱ ti ci duɔth piny ti mi ca ignore, mi ciɛ mɛ te nyuɔ̱ŋ. Nyuɔ̱ŋ dɔ̱ŋ dee kɛ te thok duëël, dee kɛ te kɛ ka̱n da̱ŋ rɛw. Dee kɛl dee jek kui̱ nyuɔ̱ŋni. And then mi wal ben kä Central Nuer, Central Nuer dee tekɛ diɔ̱k. Dee lak tekɛ duundiɛn ka wäär kɛ duundiɛn thieŋ kɛ duundiɛn. Dee ni kɛl dɔ̱diɛn dee ni nyɔk mi jek kɔnɛ. From there dee ni tekɛ di, dee kɔn tekɛ 23. Two dee kɔn tekɛ 23, dee kɛ duɔth wäl kärɔ, dee Dinka duɔth kɛ 10. Ti lany kɛ kɔn. It makes sense. Nɔmɔ dee tɛ gua̱a̱th. Dee kɔn cuɔ̱ŋ ci kɔn lany kɛ kɔn. Kä canɛ rɔ kuɛn. Ɛn täämɛ ŋot kɔn ala wä, ŋot kɔn kurut within us. Kui̱c kɔn number ran. Kä ci kɔn rɔ ma̱a̱t. Ci nɛy ti ŋuan duɔl gua̱a̱th kɛl. Bikɛ tekɛ ka̱n ni kɛl kɛ nhɔk kɛ rɔ. Ɛ nhök mëë tekɛ kɔn. Nhök te yɛ ɔ. A kɔ lar yɛn ɛ ti ci duɔth thi. Ciɛ kɛ yɛn, gaat Lɔw Nueer Bor Cäär kɛ gaat Bul Gɛɛkä. Nhök in diɛn ɛn dee yɛn nhɔk rɔm mɔ dee yɛn te kɛɛl kɛ yɛ. Dee nhök dun ɣöö til yɛn a kɛ ɣöö ci Nuäär mi di̱i̱t bi jek dhen ɣöö banɛ mi di̱i̱t banɛ jek. Kɛ ɣöö kɔn second largest tribe. Ti dee tekɛ share mi ca näk ŋuɔ̱ɔ̱r dee kɔn tekɛ ciöök. Ku yɛn kɔn ɛ kuɔk jiar. Irun bi wen gaatkun nɛnɛ ca na mac ɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ja̱a̱ŋ tin mac kɛ na tɔ. Kä kɛn yɛn pua̱nykun mac rɔ̱ tɔ. Ɛ ma tim nhial kɛn ɛ luk jɔak, kɛ kɛn mac kɛ yɛ tɔ. Kɛ nɛ kɛn dee tɔ kɔr i̱ kɛn. Ti lar kɛ jɛ wun nɛ kɔn ni ca kɔn bi da̱a̱k. Kɛ ca lar ni wi̱c bɛ kɔn Lɔw ci nɛy rɛ bi da̱a̱k kä bakɔ ŋot la Lɔw. Cɛ jɛ wa ma Lɔw dhun mɔ ga̱r bɛ na moc riɛk ga̱r. Kä mi ku yɛl ignore na ku yɛl daŋ na kɛ mi dee kulɛ cam. Ciɛ tääm mi ci ka dhie dee yɛn cu tekɛ represent nyin ŋuan yɛ Lɔw kä Jɔŋley. Ca yɛ wä pa̱a̱r kɛ Bor tɔt, ca yɛ wä pa̱a̱r kɛ rɛy la cɔal i̱ Ruwɛŋ ti tɔt, ca yɛ wä pa̱a̱r kɛ ti la cɔal i̱ Ɣɔl ti tɔt. Ku pay du la ŋu mi lar yɛn ɛ ŋuan yɛn. Kä thilɛ yɛ kä document. Ku ŋuandun ɛŋu bi ɛ nyoth. Kɛ thok baaŋ nɔ ŋɔak diaal wä kä document. Ɛ jɛn mi kuan nɛ mi la document kɛ jɛ today kɛ ɣöö mi cäŋ thilɛ nɛy ti bi ɛ kuɛn kä thilɛ nɛy ti bi ɛ liŋ. Bi gaat kɔn in tiani jɛ wä ŋa̱c cäŋ kɛɛl gua̱a̱ yɛ duee duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Gua̱a̱ yɛ duee duɔ̱ɔ̱r thi̱n ɛn ɣöö ba Nuääri leny ɛ ja̱a̱ŋ kɛ märkäthni. Ɛ kui̱ kɛ ɣöö tëëkɛ gaat kɔn ti di̱t ti la leaders ti ciɛ lo̱k ɣöö ba ka̱n kɔn ba kɛ riɛth. You know. Ɣän mëë ci nɛy bi ruac kɔnɛ mëë ci gat Kuɔth mëë cɛ ben kä kɛnɛ duet tut mëë cikɛ ben kä USA kɛ run tëë kɔn. Cɛ gat Kuɔth cɛ ben cɔl kɛ duŋ ka̱n bɛ lo̱k kɛ lɔcdɛ ni ɣän kua complain ɣän kuiy ɣän kuiy kɛ. Kɛ ɣöö mi na lar jɛ kuiy kɛ cäŋ ni dhɔr na mɛ kɔn ji̱ käny dɔaar tëë kɛl mi ca dak thi̱n diɛw jɛ. Kiɛ rɛw. Dee nɛy te ni kɛ bäkɛl. Kɛ ɣöö Kur Mɔt dee ra county. Kur Mɔt ɛmɛ wä ni cieŋ kuek dee jak county mi di̱i̱t mi kɛ nɛ tin te wi̱i̱dɛ jɔk kiɛ. Dee wec la cual kec kɔn dee jak county dee thurou dee ra te duɔɔr kä rɔaadɛ. Kɛ Wulaŋ kɛ nath ɛn te thi̱n iwän. And then the same thing dee wä dhor Gaa-jaak dee kɔ moc kɛ county da̱ŋ rɛw wä kɛ kɛl. Kɛ ɣöö bi nɛy rɔ ruac kärɔ̱. Kä bi represent bia jɛ kä Bol man bɛ dhɔrun bɛ rik bɛ kä wä lat. Ci na bi lɛ ril. Mi ciɛ jɛ nɔmɔ lot dee nɛ lar kɔn ji̱ käny gɔw nɛ ko nyin ɔ ti ri gɔw kɛ thiak ŋot thiak ji̱di. Bakɔ go̱o̱r rɛw cäŋ nan wä gua̱a̱th wä ben. Kɛ kui̱c mɔ bɛɛl mɔ derɛ wä kä gat kɔn tin di̱t. Te car kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ca ka̱n ni kɔn ca kɛ bi rɛ ba kɔn mat. Kɛ kɛn ka̱n ni tɔ̱tɔ̱ diɛw jɛ ta̱a̱ banɛ bɛcdɛ banɛ jɛ kɔn diaal. Especially ciɛ yɛn nɛy tin kulɛ ŋuan ni la yɛn a lar ŋuan yɛn. I don't know. Kä ɛn ŋuan lut ni wä ji̱n mi ŋuan ni puc bi mi di̱t ni jɛn bi jek. Rɛy nath i̱ wä na ko̱o̱r la nak ni yɛ ŋuan yɛn i̱ tɔ̱. Kä tëëkɛ mi da̱a̱k mi la duŋ kua̱n la di̱t ni duundun. Cɛ jɛn te ni yɛn kɛ ruac te ni yɛn kɛ riet. Kä kɛn yɛ la leaders tɔ̱. Min da̱a̱n cia agree kɛ yɛn ɛmɛ ba la̱t nɛy diaal. Kɛ ɣöö ci yɛn ɛ la̱t kɛ jiɔk nɛy dɔ kɛn la̱t yɛn ɛ la yɛn bay wä lɔ luak thi̱n. Täämɛ jɛn ɛn cɛ ŋi̱i̱c kɔn luɔt ɣöö can tekɛ 16 county kärɔ̱ ti ciɛ kɛn da̱a̱ ŋa̱t. Okay, puɔ̱ny dan in dee kɔn wä thi̱n puɔ̱ny mi ca lar mi dan wut kɛl mi cɔal Thiac Liɛ kɛ cä ci nɛy ruac thi̱n mi dan kä Clubhouse and that idea mi cä represented kä kɛ kä diɛw jɛ ci kɛn nhɔk. Täämɛ bä kulɛ lath kɛ ba liŋ nɛy kɔ̱kiɛn kɛ Clubhouse tha̱a̱ŋ gua̱th ca liŋ nɛy kɔ̱kiɛn ni mi ci ben thi̱n. Cɛ lar mi jɛ nɔmɔ kɔn min dee kɔn nyɔk mi lät kɔn ni mi lat kɛ ni mi lat population count la kuën ba kuɛn na dee na nyɔk mi kuɛn kɛ. Okay, kuën na ŋot gua̱a̱r di canɛ rɔ bi ŋal jek. Min daan dee na lat mi go̱o̱r kɔn ɛ banɛ tekɛ ŋa̱t ciɛ cä jiök ciɛ kɛ yellow kɛ bul mi go̱o̱r yɛn ɛ. Ɛ cɛ wä lɔcdun yɛn dee yɛ moc kɛ ka̱n wä kɛn kɛ wä cia ŋuan. Kɛ wä ŋuan yɛn ca yɛ miɛt. Dee kɔn lɛl kɔn luɔr gua̱th kɔn diaal ɣöö kɔn ci kɔn nɛy ti raari. Min daan dee kɔn a lat ni ɣöö nɛnɛ dee kɔn gat kɔn tin commissioner dee kɛ luäk. Den rɔ kuɛn kɔn kɛ rɔ kɔn nuɔri. Dee markath rɔ kuɛn dee ji̱ thɔk duël rɔ dee rɔ kuɛn. Yɛn packun dee yɛn ji̱ thɔk duël lun dee yɛn nɛy da̱ŋ diɔk ŋuan dee yɛn kɛ kuany. Mi tëëkɛ dholi ti ŋuan mi ti te raar dee kɛn kɛ pay dee kɛ pay la mäc ɛ diɛn dee kɛ moc kɛ yio̱w. Ti dee wä kuɛn na kuɛn mi thɛrɛ ida kac den dee rɔ wä jek wä kɔn da̱ŋ di. Kɛ kɔn rɔ mi ca complete ni mɔ dee kɔn ŋol tekɛ luaŋ ko ban wä kä government ban kul wä complain. Wä kɔn kɔn tin ŋuan nɛy go̱o̱r nɛy kan da̱r wä kɛ go̱o̱r nɛy kan ti. Ko kan di puɔ̱ny ni jɛn ɛ 75,000. Ɛ jɛn a den in go̱o̱r kɛ mi cia 75,000 mi cia jek mäni gaatkun luɔt wä ba moc kɛ district. Cia district cia luäŋ. Nɔmɔ dee kɔn luäŋ. Kɛ ɣöö kɛn 16 county mi ca nɛɛkiɛn wä gɔ̱rä kɛn before kɛn census ni ben. Ku te kɔn kɛ complain ni ba kɔn moc mi wanɛ wä complain lɔr ba lar mëëdan. Kän yɛn lar ba yɛ moc kɛ ka̱n ni kän yɛn cia lo̱k ɣöö ba yɛ dhit kɛ ka̱n ni ba ku yɛn a complain ni di. So complain ni ɣöö tämɛ ca young, ci ka young people, young people ci kɛn a guic ɣöö ca kɛ cheated. Ba kɔ yi moc duɔr kɛ ɣöö kuän ba da̱a̱k a pär kä nɛy diaal ba ram a kam cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ mi la cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Ɛ Irɔd kam kɛ duundɛ mi la duŋ Irɔd. Kä ba Kuoth kam mi la duundɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn kɛl mi kuan kɛ ruac ɛmɛ documented kɛ jɛ walɛ. Kɛ cäŋ kä 8 ɛmɛ kä pay 2. Ko it makes sense. It is not ruac thambal circuit. It mean the reality. Kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti tekɛ diw ti ka̱n kam ruaacdiɛn ti ca ma̱a̱n ni kɛ ca da̱m ni kɛ somewhere. Kä kɛn tekɛ number mi gɔaa, gaat Bul Nuëër ŋuan kɛ lɔ̱ŋ kä Nuääri, gaat Lɔw Nuëër ŋuan kɛ lɔ̱ŋ kä Nuääri, kä ca kɛ wä leny ɛ nɛy ti tɔt kɛ ka̱n ni ti ŋuan kä nɛy tɔ kueykɛ. Nɔmɔ ɛ jɛn idea dan in dee jal kɛ kɔ ɛn walɛ kä dee kɔ lar yɛ. Yɔw ku yɛn ɛ guic ciɛ jɛ lɔtdɛ kä bɛ kua your judgment. Kä mi ku yɛn ɛ it makes sense kä bia lät jɔɔdɛ ciɛ yɛn gaat tin la gaat Lɔɔkä kɛ gaat Buli. Bia lät jɔɔdɛ kä ɛ Nuääri ci dak cam kɛ ciötdun. Ɛ kä cam kɛ dak ɛ kui̱c ɣöö cɛ dhal yɛ kiɛ ɣöö cia yi̱k kuɛ cia ŋuan naan tin la yɛn ɣaa lat kɛ riaar ci yɛn lot ni jɛ. Mi wanɛ wä kä jɛn puɔ̱ny, population ka̱n ɛmɛ ɛ very important ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɛ dee ram message kä kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɣöö mi wee wä jɔɔc kä ɣöö ba na kuɛn ciɛ kɛ election bi ben ɔ. Ram wä thok duël man, ram wä thok duël yɛn. Ba kä wä gɔ̱r thi̱n kɛ nɛy tɔ̱ ciɛ kɛ gɔ̱a̱r i̱ gɔ̱a̱r kɛ mëë ca ruac jɛ kä raar i̱ rɔt ɛn ɣöö ram wä thok duël yɛn. Ba Jesus kulɛ wä dap. Nɛmɛ go̱r jɛ yɛn puɔ̱nykun yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri complain ni kun ca na ŋɔ̱ŋ kɛ kɛn. Wia thuk duël i̱ kur cäŋ wee wä bä raar i̱ ba na gɔ̱r. Gɔ̱a̱r ɛnɛ kun kɛn diaal ɛmɔ gat ti ji̱ manɔ. Ko jɛn mi la census a lät. Gat mi ti ji̱ manɔ yiëë cɛ yiëë luɔt wä ba gɔ̱r ram pay li̱w pan la ya gɔ̱a̱r kɛ bä. Nɛy tɔ̱ bia kä mat rɛy nɛn tin tëk bia kä gɔ̱r. Bia thok duël wun ŋa̱c gat tɔ̱dun, gat tɔ̱dun ɛmɔ tëëk nɛy da̱ŋ di. Cuarɛ gɔ̱r wun kä rɔ ciɛ gɔ̱r ɛ ca kɔn gɔ̱r ɛ gat ni kun mëëdan. Gɔ̱r ni nɛy diaal ni ram mi ca dieth ciɛk ɛ tëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Luɔt wä bi yɛn ɛ dee bi yɛn jakä gɔ̱r kɛ jɛ. Ɛnɔ. Ciɛ easy to do. Ɛ something mi bi kɔn lät jɔɔdɛ ko̱run. Mi wa kɔn nyɔk mi lany kɔn ja̱a̱ŋ thokdun kuɛm kuɛm cia ŋaŋ nɔm bi nyɔk mi. Kɛ mi lar yɛn kɛ kɛ mi lat yɛn ɣöö nɛnɛ kɔn ni ŋuan nɛy kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kä yɛn tɔn ca kɔn leny kä document. Alo kɛ document da̱ŋ ŋuan ti ca gɔ̱r wal. Mi wä dhiec diɛ rɔɔdɛ mathin kä bɛ ŋuɔ̱t lany kɛ kɔn. Bɛ cuɔ thil ram mi lɛ ŋaŋ nɔm ŋak banɛ ŋa̱c kɔn. Kɛ kɔn number 2 banɛ cuɔ ruac kɛ number 2 ci bi lɛ tekɛ diɛw in la lar i̱ gaarɛ kɔn. Cäŋ mɔ lar yɛn nɛ kɔn number 2 ɛn ta̱a̱ kɛ mi diɛw kɔn gaarɛ ŋuan kɔn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ bä kɔn kɛ ben ti ku canɛ däär mɔ canɛ rɛt kɛ liw i̱ ku na ben ni kɛ jɔkɔ. No, nɔmɔ ruac thɔk din thilɛ mi nyothɛ. Kɛ ɣöö gua̱n ni kɔn pa̱nykiɛn. Min ci tuɔɔk, mëë ci tuɔɔk kä kɛ gɔ̱a̱r kɛ ni head pa, head kä house head, household head. Ram in di̱i̱t cieŋ la gua̱ndun jɛn ba gɔ̱r jɛ ɔ. Tɔ kɔn kɛ custom kɛ tɔ kɔn kɛ culture mi nyothɛ ca mäni ca ka gɔ̱r kɛ ciek kɛ ta̱a̱ la tekɛ Israel walä. Ca män gɔ̱r. Kä ca gaat tin nyier ca kɛ gɔ̱r kɛn män kɛl ca gaat in dhɔl ca kɛ gɔ̱r. Mëë cɛ ben kä run tëë thia̱k tëë kɔn. Ca dhɔl tëë kɔn ɛn ram mi dee ko̱r tɛr mi dee wä ko̱r ca kɛ gɔ̱r ko. Mi wa jɛ wä jiɛk kɛ kumɛ kan gɔr kä cɛ raan dä kɛ dɔ̱ŋ cɛ ko̱r cɛ tɛ raan moc kɛ buɔt. Ba kuäär naan in lät nɔmɔ ba moc kɛ karam kɛ ɣöö ŋu te nam cɛ na lar karamɛ. Raandu ɛ cɛ piith ti ni kɛ run da̱ŋdɛ. Kä tämɛ cɛ wä ko̱r cɛ raan wä moc kɛ buɔt kä jɛn thilɛ ciötdɛ kä leth. So kɛ run dee thiak te kɔn mi Nyanya One ben wärɛ cɛ kua̱r cɛ kɛ puɔth ca na ca kɛ gɔr. Kä dhɔl tëë ca ga̱r. Mi tekɛ run da̱ŋ wäl bädäk ba ji̱ mat rɛy kä thöl bok. Kɛ ɣöö ji̱n ci puɔr ci luäk bi tekɛ kak bi rɔɔdu lony kärɔadu. A jɛn i̱ dan i̱ ca bä la̱t. Ɣän i̱ kɔn cuanɛ complain. Mi wi̱cdɛ a cuanɛ nyɔk mi ku kɔn nyɔk mi no̱o̱ŋ kɔn nhial again. Ɛn wun ni lar kɔn ɛ kɔn i̱ ŋuan ni kä thilɛ mi nyoth i̱ ŋuan dun i̱ ŋuan in diɛn. Kä population kan go̱o̱rɛ jɛ bia lät jɔɔt i̱ cäŋ wä gua̱th ben. Abi na gɔ̱a̱r ko nuɛ never count women, never count children. So tekɛ kɛ jiec buur, tekɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ɣöö dee kɛ tekɛ complain kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee nɛ kɛn i̱ cakɛ leny cä wakɛ leny bä dee kɛ wä leny kɛ gua̱a̱th tɔt. Dee kɔn leny kɛ gua̱a̱th tɔt. Yɛ tɛm mi ti kɔn ka̱n ni kɔn mi ci lɔw cikɛ rɔ com. Kɛnɛ bul kɛ nyuɔ̱ŋ. Plus Central Nuer ca kɛl ben, ca kɛ ben daak kɛn kan kɛn ci ka rɛw. Dee kɔn leny ja̱a̱ŋ kɛ 10 kärɔ. Dee kɔn tekɛ 23 kɛ 28. Dee kɔn leny kɛn kɛ 10. Ya dee kɔn tekɛ 23. Dee kɔn tekɛ 23 county kɔn Nuɛri. Mi ca lat kɛ reality. And then dee ja̱a̱ŋ dee kɛ tekɛ 33. Mi lolo dee ka 1, then dee ka 1 again, 2 minus 2, 0. 33 kɛ 23. Dee kɔn leny kɛ pek mi duŋ ti ɛlɔ̱ŋ. A jɛn go̱o̱r ɔn ɛmɔ kä jɛn, a jɛn kualar yi gaari complain di ca kɔn cuil kɔn Nuɔri. La duɔl la ni wandun. Bɛ coth a gui yɛnɛ. Mi ci ni̱n kɛ kua̱r diɔ̱k ci ka ŋuan. A ca lɔ wä la̱th mi gua̱th ni kɛ mi ca dee luäŋ ɛ Nuɔr raar thi̱n. Bia complain wä lɔ raise up again. Ɣän point complain nɛ mɛ ɣän kuɛ raise up ɔ. Cikɛ Nuɔri diaal point ɣän kuɛ raise up ɔ kɛ guɛc jɛ tëëkɛ mi kɛn rɔɔd lot thi̱n mi ca la̱th rɛy nɔmɔ kä. Kä kɛn cɔk ti ruac kɛ kɔn bakɛ nyɔk mi kuaŋ revise again. Ruac kɔn kɛ population kan la kuën nath. Kan kɔn luäŋ kɛ kuën. Lun ɔ cieŋ ci kɔn bi wä number 1 bä kɔn number 2 mi tekɛ adet mi ro̱ŋ mi ŋäc kɔn. Banɛ number 2 cu dhaman ni ɣöö kɔn Nuɔri te nɛy kɛ number 2 kä population a jɛn ɛn. Ɛ kɛl. Mi rɛwdɛ, kɛ section ni kɔn, section ni kɔn kɔn Nuɔri. Wi̱c ji̱ thuk duëli kɔn da̱ŋ wäl rɛw. Te ja̱a̱ŋ kɛ thuk duëli da̱ŋ wäl bärɔw. Mi wi̱i̱ mac nɛth mi wi̱i̱ jɛ wä la̱thi̱n bi thuk duëli da̱ŋ dhieec bikɛ duɔth piny. Mi lun wä kɔn Nuɔri lany kɛ kɔn kɛ thuk duëli da̱ŋ dhieec ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn cɛ wä lɔcdun. This is the point, a second point in a mɛ. Min dɔ̱diɛn in la number 2, la number 3. Kɛ ka̱n ni te pay cak kɛ ben kumä kä dan. Te ja̱a̱ŋ kɛ ka̱n ni ti 33. Kɛ 33 luɔt kɛ nɛy ti jiɛn da̱ŋ diɔ̱k. Wi̱cdɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k tin bia wä kɛ bol man kä kɛ. Kɔn bi wä ni nɛy da̱ŋ wäl bäkɛl kä bol man kä kɔn. Mi cä ŋɔ kɔn rɔ mat kɛ jur ɣɔ̱kiɛn ŋot ba kɔn tiam mi ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ bä bikɛ tekɛ wat kä jur ɣɔ̱kiɛn mi tëëkɛ mi kua wä bööt. Bia pa̱a̱th ni kɛn mi wa wä bööt kɛ thär wi̱i̱ni ɛ ca bi bööt kɛ ɣöö lat kɛ ni right bi ta human right, human person, I mean human right. Cɛ ku la bööt in dee kuany kɔn jɛn ɣöö bi dee ram a kam right kä Nuɔri ca kɔn dee wä cuɔt piny lo̱o̱. Mi bi kɔn wa ŋa̱t bi kɔn wa nɛy ti nɛy da̱ŋ wäl bäkɛl kärɔ. Ɣän ni gaat man ni kɔn tëë ci yiëëdiɛn jiɛɛn. Tëë ca kɔn pen ɣöö dee kɔn wä nhiam. Ɛŋu cɛ dee gɔaa kɛ kɔn dee kɔn revision dee kɔn lat kä gua̱th da̱ŋ rɛw ɔ tɔ̱. Rol bul kɛnɛ rol lɔɔkä. Mi ɛ thuɔ̱k puc ɛ lo̱o̱ kɛn ka̱n ni kun tɔ̱tɔ̱. Kiɛ tëë dɔ̱diɛn mi dee ɣɛɛt tui̱t. Kiɛ den complain den raise up. Those are the thing ni kɔn in bä kɛ kɔn nhial wal kɔn nɛ lat jɔr maktab in dit. Ko maktab da guic jɛ kɛ dup diaal cä lin duɔp kɛl. Lin dup diaal ti nyin ŋuan ko ɛ maktab kɛl mi te rɛy dɛ kɛ luc. Kɛ kui̱c mɔ, derɛ gɔaa kä wä nɛnɛ dee kɔrɔ päl kä dee kɔrɔ lar mal. Ɛ jɛn dan bä kɛ kɔ. Ruac mi ciɛ kɛ ruac mɔ. Diɛw dɔ̱ŋ ni cɛ kɛn puɔ̱ny ni da̱ŋ diɔ̱k tin bä kɛ kɔ ca kɛ lat. Kä jɛn thɔɔkdiɛn ni mɔ thilɛ mi dɔ̱diɛn mi dee thi̱n. Kä nɛy ti kɔn bi liɛŋ kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. What is your right? Guic yɛ, it makes sense. Dee a gɔaa buk duŋdan la bä ŋaŋ nɔm ni ciaŋ. Lat kɔn mi thil evidence. Duɔ̱c kɔn ni ɣɔw ri jɔam. A wa cɛ gɔaa. Ko wut nuɔɔr thaŋ gua̱n cɛ rɔ lot kɛ ŋaŋ nɔm cɛ baŋ a lat dee wa la ya lat. Ti cɛ rɔ la ka lat män ko män cɛ puɔth kɛ kam muc. Muc ruac. Te di bi ruacdan bɛ thuɔk ɣän proposal bo rebel. Bia tekɛ mal kɛ nhök. Luth kɛnɛ buɔm. Kɔc lɔaac kɛnɛ pälikä. Kä tin diaal tin kɔn tin ta̱n thi̱n. Ɣän wut kɛl mi ci diɔk ba̱ny wi̱c. A mal rep rɔɔdɛ kä naath kɛn diaal. Mal mi gɔaa nɛ lat jɔɔr di nyiɛn. Cak kɛ wee mal. Ani bia ku buut kɛ ni̱n. Kiɛ bia baak gua̱th mi baak thi̱n kɛ rolan. Rol mi nan ji̱dɛ mi la cäŋ da kuny kui̱cä. Kä bɛ wä mi käny kui̱cä. So täädi kä kɔ wa ruac thi̱n ɛn täädi. Ɛ thaa 8 wi̱cdɛ minit 30 jɛn thuk kä mɔ. Kä North America kä wäär thaa war. Ɛ jɛn ruac ni ŋu kɔn mɔ kä yɛn nuɔrɛ ruacdan kɔn diaal kɔ thil ji̱ di thiath mi a thi̱n. Te ni wä banɛ rɔ com ko banɛ rɔ rep banɛ number an banɛ kuɛn banɛ ŋa̱c yɛ kɔn ŋa̱ kɔn diɔk banɛ ŋa̱c yɛ kɔn dan diɔk di ciaŋ kɔn a lar kɛn kɔn dan diɔk. Mi thilɛ ji̱ dee kac. Banɛ thuɔk banɛ lat ko thuɔk jɛn go̱o̱r Kuoth ɛmɔ. A kɔn ca leny kɛ jiec buur la lar yɛ ko raan mi ci rɔɔdu mi ci rɔ moc jiec buur ci wä kua jäälä. Ba ji̱ moc kɛ kuän. Bi lar ɛn cɛ riaŋ. Dɔ̱k bi jɔm ni guɛ kɛl kiɛ dɔ̱ŋ ciɛ bi jɔm. Kä kän ni gu riaŋ. Thilɛ mi ci cam i̱ ji̱n lɛl ŋu i̱ po̱ci. Kɛ ŋa kɛ nyal kiɛ kɛ ŋu mɛ ŋäc mɔ. I̱ yɔ wi̱i̱ wä tɛth raar wä du. I̱ wi̱i̱ gua̱ wi̱i̱ ja̱l thi̱n bi wä kual bi many tam ni dhɔaar adiɛn bi wä wäk. Kulɛ gua kulɛ ŋuani li̱eŋ kuɛl luk kɛ bɛl kiɛ kulɛ ŋuani ɣöö di kuän mi ca kam mi. Ɛ jɔc kɛ cäŋ däär i̱ cam ɛ gatdä. Ci dee gɔ̱r i̱ cam ni kɔn du dhɛn ɣöö bi wä kual i̱ ji̱n. Ani jɛn kuan dee ruac te dee thuɔk thin ɛn Bol Bol Ruɛy Bol wut te buɔ̱m wun nhök buɔ̱m kɛ tek kɛ mal bia tek mal yɛn diaal. Jɛn maktab gua̱n dit ni lat jɔt di yan Eastern Jikäny Migration Office. Jɛ ruac thin nɛ mɛ lär kä kɔn kä yɛn dhol nuɔr tin te nin kua tɔɔc ɛ tɔɔc kɛ gua̱n kun kua päl kua ker now. Lapɛ mi dan dee wec dan dee yär lapɛ jak tiɛɛt dee a kɛn kɔn ben nhial kɛ nhiam. Kä cɛ duth kä yɛn nɛy ni kɔn in jac kɛ nɔmɔ tin lat kɛ lat mɔ ɛ wi̱cdun te nhial. Kä thiec rɔ kɛ mi dan dee dhɔran benefit cak kɛ wee mal nath kɛn diaal mal ɛn bia tekɛ mal. Kɛn walɛ nɛmɛ.